Hari ini, tanggal 18 Juni 2025, Jentera menerima kedatangan tamu istimewa, yaitu rombongan dari Hoograad Kerajaan Belanda, atau di Indonesia Mahkamah Agung. Nah, jadi diskusi ini sebenarnya untuk sharing pengalaman tentang bagaimana suatu negara mengelola rezim peradilan perpajakan mereka. Jadi kita melihat praktik terbaiknya dan lain sebagainya. Hadir di sini dari akademisi, dari hakim peradilan pajak, hakim Mahkamah Agung, dari praktisi dan lain sebagainya, menghadiri, dan pertanyaan-pertanyaan yang diajukan sangat luar biasa. We share a long history, not only in sharing knowledge and experience, but also in sharing friendship for a long time, as well as cooperation and partnership in so many fields, not only law, but also education, research, innovation, infrastructure, so many fields. So it is very important that we can also contribute to this friendship and cooperation from the perspective of the rule of law. Judiciary versus legal policy. Sometimes the choice to do one or another thing is not up to the judiciary, but is up to the legislator. Hari ini kita berdiskusi dengan Presiden Hoograad di Supreme Court of Netherlands dan juga Ketua Kamar Pajak Netherlands tentang bagaimana reformasi peradilan pajak di Indonesia. Mereka banyak memberikan masukan-masukan yang bisa nanti kita serap menjadi referensi di dalam transisi pergeseran pengadilan pajak dari pemerintah secara administrasi, finansial ke Mahkamah Agung sepenuhnya. Dan semuanya ini bagus untuk masa depan peradilan pajak di Indonesia. Terima kasih. In addition to what Mariken said, this is not a bar. It's not a bar on the proceedings. It's really a compensation for the uncertainty which is assumed to have been taken place at the side of the taxpayer. If we want to have a tax court, that probably in some times we have a lot also dispute in other places, not just in Jakarta. So we need to prepare the person, the judges. So, and we have to influence the administrative court. Now we know that they don't know, maybe they don't know a lot about tax. Actually, the taxpayer need the balance between the finality and the fallibility possibility in the tax court. So we need the court of appeal, and then after that there is appreciation. But the reasoning for the final and binding is because of, from the government perspective, is because of it may impact to the state revenue. So when the process of the appeal is too long, so that means there is tax revenue impacted. So that's the main reason. Jadi berdasarkan pengalaman saya, kalau di dalam kalangan akademisi pajak, kita ada melakukan dua untuk melakukan riset, yaitu multidisiplin dan pendekatan komparatif. Nah, hari ini kita mendapatkan pengalaman atau studi komparatif dengan Hoograad atau Mahkamah Agung Supreme Court dari Belanda. Jadi banyak hal yang bisa kita pelajari, seperti bagaimana mereka untuk menjaga independensi, bagaimana kemudian mereka memastikan bahwa penyelesaian sengketanya itu cepat. Ya, itu mungkin yang saya dapat, dan menurut saya belajar banyak hari ini karena memang langsung dari Presiden Hoograad dan kemudian Wakil Ketua Hoograad dan Ketua Tax Chambers-nya langsung.